I left home when I was 18. I get to be able to live on my own schedule and do what I want to do instead of having to live by somebody else's. A lot of people like to judge me for living this way. Sure, sometimes I'm kind of dirty. How did like government like support you or? Cigarettes, beers, acid test. มันก็มีคนอีกประเภทหนึ่งอ่ะบางคนเขาเก็บขวดเขาเดินเก็บขวดอย่างเดียวเลยก็มีที่เป็นโฮมเลสเขาทำงานเพื่อแลกข้าวกินไปมื้อๆอ่ะเพียงแค่เขาไม่ได้อยู่ในนอมของสังคมทั่วไปที่คิดว่าเฮ้ยกูต้องมาสร้างอนาคตนะกูจะต้องมีครอบครัวที่ดีมีอะไรที่ดีเขาแค่รู้สึกว่ากูก็ make a living โดยการขอตังค์หรือว่าขอข้าวกินแล้วกูก็ผ่านไปแล้วเพราะว่าวันนี้มื้อนี้และอีกอย่างที่เห็นเยอะคือเวทเทเรียนทหารผ่านศึกเยอะค่อนข้างเยอะเจอเยอะเพราะอะไรนะเคยได้ยินเขาบอกว่าเหมือนเนี่ย mental health เขาเอาคนพวกเนี้ยเข้าไปเป็นทหารน่ะเพื่อไปลบเบกแดดไปลบปากีไปลบอัฟกาใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องฆ่าคนต้องยิงต้องอะไรต้องไปสงครามแล้วมันเจอเลือดระเบิดสงครามมาตลอดความกดดันพอออกมาปุ๊บเขามีปัญหาเรื่องสมองก็อ่ะเดี๋ยวกูให้ตังค์ไป3,000ให้ไปอยู่รายเดือนแต่ว่าไม่ได้เอาเขาไปฟิกจริงๆนะมันเกิดเป็นการเบสวอตคนพวกเนี้ยแล้วพอออกมาแล้วปุ๊บก็ไม่ได้เทคแคร์เขาแบบโดยความเต็มที่อย่างนี้คือได้ยินเขาพูดกันมานะแล้วสุดท้ายแล้วก็เนี่ยต้องมีปัญหาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถเข้าไปอยู่กับในสังคมปกติที่คนเป็นไปได้นี่เลยไหมนี่อันนี้เลยเหรอตั้งไม่มีเล่นคือจานต้องไปเคาะเต็นท์เอาเคาะเต็นท์เอายืนกันไหมอ๋อคือจานส่วนใหญ่ก็จะรอคนที่ยืนแล้วก็ยื่นบุหรี่เราไม่ได้เข้าไปหาเขาในเต็นท์นะเต็นท์เดียวที่เราจานเคยเข้าไปในเต็นท์ไหมครั้งเดียวเท่านั้นคือเพื่อนของเราคนนั้นฮะอ๋อจานเคยมีเพื่อนที่เป็นโฮมเลสใช่แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วก็เพื่อนเป็นโฮมเลสเลยอาจารย์เป็นเพื่อนกันก่อนที่เขาจะไปเป็นโฮมเลสคนไทยเหรอคนไทยเชี่ยคนนี้อะไรอาจารย์คนนี้มาเจอเหมือนเขาเป็นอาร์ติสต์มาจากซานดิเอโกชื่อโรเบิร์ตมีหมาตัวหนึ่งแล้วเขาก็เล่นดนตรีตามข้างถนนไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วถึงเวลาเขาขึ้นไปปาร์คไปอะไรไปหาอินสปายแล้วก็แต่งเพลงของเขาแล้วเลยถามเขาว่าแล้วเขานอนที่ไหนเขาบอกก็อะไรจะไปเล่นอะไรตามสเตจเขาเนี่ยอ๋อก็กูอยากเล่นกูแต่ก่อนกูเคยเล่นเพจโอเคCan I call you Rob? Yes. Rob, right? Yeah. So how did it start when you decided to like from San Diego to come here? I left home when I was 18. I wasn't having the very best home life, and I left home for my own mental health and for my parents' mental health also. So I wasn't causing them any problems. I've had different jobs. I've worked construction. I've worked in restaurants. I worked tech support. I've done landscaping. I've lived inside and stuff, but I prefer being outside. I do. What is good being outside for you? I get to be able to live on my own schedule and do what I want to do instead of having to live by somebody else's schedule. It makes more sense in my head for me. You live on the street since 18 or what? Since 18, how old are you now? 32. Oh, 1991. Yes. Yeah, I'm 33. Nice. Yeah. Is it difficult living on the street? Sometimes, yeah, sometimes. It depends. In some cities, it's a lot easier because there's more resources. The people are generally a lot nicer. They're more willing to help people out. It's easier to make money in certain cities. LA, I kind of have trouble, like especially over by Venice Beach and stuff. I have a little trouble making money. It's different every city you go to. So it depends on where I'm at, how hard it is really. How do you make money? Playing music. Sometimes if I need to make money real fast, I'll fly a sign by an off-ramp by the freeway. Put a sign on the freeway? Or I do artwork sometimes. I don't have any art materials right now, but I do make, I paint and I do, I sew stuff. I make patches and pouches for people. Oh. Yeah. So like you said you play music, so do you make any song, like you write song for yourself? Kinda. There's a couple of songs that I've written myself. Okay. You wanna try? Sure.
cigarettes, more beers. That's it, Tessie. Can you dig it? Can you? That's what I've been working on for a couple of years. I never finished the lyrics for it. I can feel it. I can feel it. What is your favorite band? If I you would say maybe my 3 favorite bands are the Pixies, Primus, and Pink Floyd. oh Pixie How long have you had oil Almost a year. He's gonna be a year old tomorrow. I've had him since August of last year. tomorrow he's gonna be 3 years old. No, 1 year. 1 year old. yes Wow. oh Yeah. Happy birthday, Oi. And how do you get like food for him? Sometimes there's all kinds of different ways. Sometimes people will buy food for me for him, or I make money myself to go buy him food, or sometimes I'll go to a shelter and they have the free dog food there too. Oh. So how did like government like support you or Well, I get food stamps, and recently I've also been getting GA. It's nice. They give about 106. They give me $169 every month. every month? And then I get $215 in the food stamps. Every month? And Oh, wow. yeah, and so What is that it? helps me out. what your GA stand for General assistance is cachet. How you get it? Like they gonna send into your bank? No. It comes on the card like a food stamp card, but you can put it in the ATM. It's the same as the food stamp card. Yeah. at the beginning how did you get that card Yeah. you have to apply yourself Yes. Oh, I Yes. see. to the government Yes. Oh, so they everyone what do they require to receive that Just that you be able to work. Usually they want you to get a job so that you can pay it back. Sometimes I do stop in towns and get work for a little while. oh so on and off Right. you work with what kind of work that you do alongside Usually I'll do construction work or kitchen work. I'll work in a restaurant, wash dishes, stuff like that. but you are not willing to get back into the house Sometimes it depends. Maybe probably when I'm a little bit older, I'll probably end up having to like out of necessity for my health. I'll probably end up having to go back inside. but right For now, I enjoy enjoy it, living right? outside. Yeah. oh yeah He's so cute. how can you define your happiness right now Just being able to live my life on my own terms. yeah I like that yeah it's so weird Thank you, Robert. Thank you. so you will be around here all the time or Not all the time. I might be back around tomorrow. mm. I'm going back up to Griffith Park tonight to go spend the night up there. and how do you sleep over there Wherever. well I have a sleeping bag. I usually just go to sleep in the grass somewhere. One last question. Okay. What is the worst experience you experience when you being homeless? A lot of people like to judge me for living this way, and sure, sometimes I'm kind of dirty, and but the hardest thing is the judgment from people usually for me. For a lot of people, I think too. A lot of people, it wears down on them mentally. Yeah, Yeah. they just pretend that they're good enough. Yeah. Yeah. So if you talk to someone in the camera, like the world, what do you wanna talk to them? What you gonna send the message? Any kind of message that you wanna tell? Don't let anything hold you back. Live your life the way you want to live it, and don't let people's judgments keep you from living your life the way that it makes sense to you. So long as you're not harming other people, there should be no problem with you living the way your life the way you want to. Thank you. เหมือนได้เจออาร์ติสต์ก็คืออาร์ติสต์คนหนึ่ง เขา อะ คืออาร์ติสต์คนหนึ่งนะ ไม่ใช่แค่อาร์ติสต์ในการเล่นมิวสิกแต่เป็น art of living อะมันคือศิลปะการใช้ชีวิตอะ เชียร์ เขาใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะคือเขาเลือกที่จะ
อยู่โดยที่ไม่ต้องอยู่บ้านก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องทำงานที่สังคมบอกว่าต้องทำแบบนั้นก็ได้ในความคิดของเขาอะนะแต่ว่าในสังคมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันถูกมันผิดมันไม่มีถูกมีผิดอยู่แล้วแล้วก็นี่เขาก็มีคอมพานีละมีหมาได้มาตัวหนึ่งเพิ่งได้มาอยู่ด้วยกันมาปีกว่าชื่ออะไรนะอ้อยแปลว่า today แปลว่าวันนี้อ้อยมีแม่ชื่อว่า tomorrow แปลว่า tomorrow วันพรุ่งนี้เขาวันพรุ่งนี้แต่นี่คือ today ก็คือ today I'm living life now this moment มีหมาชื่อวันนี้อ่ะใช่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราอยู่ดีดุมๆเข้าไปถ่ายเราขออนุญาตเขาแล้วนะขออนุญาตเขาแล้วนะคุยกันก่อนแล้วว่าถ่ายได้เพราะถ้าเราบุกเข้าไปอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเราอะไรวะมึงเห็นกูเป็นแบบนี้ไงมึงก็เลยมาถ่ายตามมิติใหม่ๆในเรื่องแบบนี้เพราะเราก็รู้สึกดีนะมันเปิดมุมมองอ่ะสรุปไหมยังสรุปมันเป็นอะไรสรุปแล้วเหรอมีสรุปของสรุปอีกเหรอสรุปของสรุปก็คือวันนี้เราไปกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับ As long as you are by my side all along the way As long as you are in my eyes I can see it through